Talsvert hefur dregið úr skjálftavirkni við Grindavík, enn eru þó talsverðar líkur á eldgosi. Nýtt stöðumat vísindamanna er væntanlegt á morgun. Íbúar í Þórkötlustaðahverfi í Grindavík fengu að fara heim í dag til að sækja nauðsynjar og dýr. Þeir máttu vera inn í 5 mínútur. Bílaröð myndaðist við lokunarpósta og viðbúnaður var mikill. Fjöldi Pólverja sem býr hér á landi dvelur í fjöldahjálparstöðvum eftir að Grindavíkurbær var rýmdur. Þau segjast finna mikinn stuðning allstaðar. Forsætisráðherra segir allt stjórnkerfið viðbúið til að bregðast við stuðin á Reykjanesskaga, Grindvíkingar og þjónusta tengd þeim séu forgangsmál. Hamfarirnar voru ræddar á ríkisstjórnarfundi í dag. Ísraelsher hefur dæmt almenna borgara á stærsta sjúkrahúsi Gaza til dauða að mati lækna án landamæra. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segist hafa misst allt samband við sjúkrahúsið. Gott kvöld. Vísindamenn Veðurstofu Íslands telja enn að eldgos geti hafist á Reykjanesskaga hvenær sem á næstu dögum. Kvikugangurinn var 15 km langur við gerð síðasta stöðumats í gær. Þá var kvikan á 800 metra dýpi. Mesta skjálftavirknin norðaustur af Grindavík en síðdegis dró talsvert úr virkninni og allt að korter leið á milli skjálta. Vísindamenn Veðurstofunnar vinna að nýju mati sem stemtir að virta í fyrramáli. Dreifikerfi HS Vitna í Grindavík laskað eftir skjálftana. Heitavatnslaust í hluta bæjarins og rafmagnslaust víða. Magnús Tumi Guðmundsson, prófessor í jarðeðlisfræði. Samkvæmt mati sérfræðinga Veðurstofunnar eru enn talsverðar líkur á því að það gjósi. Hvar telur að mesta hættusvæði sé? Já, þetta er bara staðan. Þetta var mjög hröð atburðarás sem var þarna í fyrra kvöld og fram til degi. Nú höfum við hægt mjög á henni og sem betur fer en það getur ennþá enda með gosi. Og það sem mest aflögun það er norðan, svona í norður jaðri Grindavíkur og norður eftir og síðan ennú reyndar kannski mesta gliðnun en sem sést hún við Sundhnúka. Þannig það erfitt að segja hvar gís ef að kemur til gos sem ekki víst. Nú var fólki hleyft í austasta hluta bæjarins, Þórkötlustaðahverfið í dag. Væri að þínum að þið ráðlegt að leyfa fólki að fara inn í Grindavíkurbæ á næstu dögum? Ég held að það sé nú svona kannski ákveðið svona mannúðarmál að það sé gert til þess að bjarga ýmsum málum og dýrum. En það verður að gerast með mjög skipulegum hætti þar sem að væru, hvað maður segja, viðbragðsaðilar sem eru með eins og var í dag og við sjáum hér á eftir. Já og þannig að það sé mjög skipulagt og ekki í stórum hópum. Það sé það sem að sé ásættanlegt að gera, það sé ásættanleg áhætta og fólk tekur þessa áhætta og hún ekki mjög stór. Nei. Því að þetta ekki mjög, fólk mun nú geta hlaupið undan og komist undan án þess að hlaupa jafnvel þegar að þó að það kemi byggos. Við fáum einhverja mínúna viðvörun allavega. Já, það allar líkur á að það yrði eitthvað og svo líka eitt sem hefur svona sérst í sviðismyndunum í dag það að það eru minni líkur á að gjósi sjó hafa verulega dregið úr þeim því að aflögun hún minkar mikið í áttasjónum. Þannig að gos á landi ef að kemur til gos er miklu líklar en gos í sjó en við getum náttúrulega ekki útilokað það. Nei, það náttúrulega ekki tækt í þessu. Er eitthvað hægt að lesa í að skjálftavirknin var minni síðdegis? Já, bæði skjálftavirknin er minni og aflögunin er minni. Það svona getur þýtt það að það kvikan sé að rísa hægt og mjög hægt og rólega og ef svo ef það kemur til gosa þá er það nú sennilega ekki stórt, kannski meiri líkingu við það sem við höfum séð undanfarið. Þannig að það minnstu kosti þýðir það að við erum ekki með eina atburðarás sem við sjáum eins og við sjáum í Heklu eða Grímsvötnu þar sem allt brist upp með miklum látum. Það er ekkert sem bendir til þess. Nei. Ég veit að ykkur meini illa við það að við byggjum ykkur að gera spámennin í fyrramálið þá kemur nýtt stöðum að við hverjum að búast í því. Það fer náttúrulega eftir hvernig málum vindur fram í nótt.
En ef að þessi atburðarás heldur áfram, það sem sagt dregur úr, að þá mun sviðsmyndirnar halda áfram þær sömu þangað til við fáum alveg kyrrð. Svo getur náttúrulega líka verið eitthvað gerist í nótt, við verum bara að bíða og sjá, það búið að rýma bæinn, það tókst að búið koma fólki undan, þannig að viðbræðið hefur gengið vel og eftir áætlun og það nú það sem mikilsverðast. Magnús Tumi, takk fyrir komuna til okkar í beina útsendingu og mér svona býður í grunna að þetta sé ekki síðasta skipti sem að þú kemur til okkar hingað. En við ætlum að fara núna suður í Reykjanesbæ, Sigríður Hagalín Björnsdóttir, fréttamaður í aðgerðastjórn almannavarna í Reykjanesbæ. Sigríður, hvernig hefur gengið þarna í dag? Ég held að hafi gengið bara alveg prýðilega í dag. Það búið að vera mætt mikið á bæði lögreglu og björgunarsveitamönnum á Suðurnesjum í dag. Allir bíða þess sem verða vill í Grindavík og í dag var síðan ákveðið eftir fund almannavarna í hádeginu að hleypa hluta íbúana, sem sagt bara mjög litlum hluta til Grindavíkur til að huga að eignum sínum og taka með sér svona helstu nauðsynja tilbaka. Þetta var mjög stuttur tími sem hver og eitt fékk, þetta voru bara örfáar mínútur en aðgerðin virðist hafa gengið ákaflega vel. Þannig að sveimuðu þyrlur yfir og fólk náði að koma hestum og einhverju sauðfé í burtu en við ræddum við nokkra þeirra sem voru þarna á staðnum og fengu að lítinn í heimili sín. Ég var að koma úr austurhópinu. Hvernig leist þér á aðstæður? Það veginnur og allir fallir nánust í sundur. Þetta bara hræðilegt ástand. En húsið leit miklu betur út en ég þorði að vona. Það var engar skemmtur að sjá þar. Náðir að sækja það sem þú ætlaðir að sækja? Já, ég náði að sækja svona helsta en við fengum bara einhverja þrjár mínútur inni og það var bara gripið eitthvað í raunni. Svart. Fólk bara mikil í óvissu en ég held samt að við séum sérstakur þjóðfélagshópur og við munum komast í gegnum þetta. Við erum samheldin. Og þú vonust eftir að geta flutt aftur heim? Já, ég væri til í að vera heima. Heldur hún að lifa í tösku. Maður svo ringlaður þegar maður fer inn, þú hefur 5 mínútur. Ég ætla að tegja það upp í korter og bara bjargaði bara það sem ég sá í kringum mig. Og við bara hendum niður öllu mögulega, myndir af barnabörnunum og myndir af sjálfum mér því ég var lítil og sparifötin, brúkaups, kjóllinn, þú veist, listaverk sem ég get kannski selt og bara svona það sem maður myndavilar. En þú býst við að komast aftur heimtíðinu það ekki? Jú, einhvers staðar, sko, en maður orðin daldið skelkaður, sko, með þetta. Og þú ert með kindur hérna á pallinu fyrir aftan þig, er þetta kindurnar þínar? Já, eða frá okkur hérna tveimur. Já. Við erum bara að forða þeim hérna frá, og þetta er það sem voru með í húsi, sko. Annað hérna bara út í Hófsnesi. Þannig að við erum bara að forða þessu frá frekara tjóni. Náður eitthvað að komast í húsið? Já, það var allt í góðu þar, sko. Og tókst þér að bjarga einhverjum verðmætum? Já, við hendum bara einhverjum neyri í tösku og einhverjum meiru, heldur það sem við tókum í gær. Já. Og hérna, en þetta verður bara að skýrast. Hvernig hefur þetta gengið? Þetta gengið glimmerði vel, sem alltaf alveg frábært þegar fólk hefur sýnt okkur mikla þolumæði og mikla biðlund. Þetta er mjög stuttur tími sem fólk fær inn í sínu húsi. Eru allir sáttur við þetta? Það er engin kvartað ennþá, en ég myndi alveg skilja það að fólk var ekki ánægt, en þetta er bara sem staðnir í dag. Já, þetta var, þetta gekk vel virðist hafa verið, en það mynduðu samt töluverðar bílalestir þarna við lokunina, við Krísuvíkuveg og margir sem vildu reyna að freista þess að komast inn í bæinn, en það fóru engirinn nema þeir sem áttu heima nákvæmlega þarna í þessum austasta hluta Grindavíkur. Það var svolítið þungti við fólki þegar það fór þarna inn og augljóst að þetta reyndi mjög á en það virti sem fólk væri ánægt með að hafa fengið að fara þarna inn og bjarga því sem bjargað varð. En hér hjá mér er Úlfar Lúðvíksson, þú ert lögreglustjóri hér á Suðurnesjum. Vettvangsstjórinn sagði núna áðan að þetta er gengið vonum framar í dag. Verður það mögulega til þess að fleirum verði hleypt inn á svæði, fleiri hverfum á morgun til dæmis? Byrja því að staðfesta það að aðgerðir viðbragðsaðila í dag gengu bara samkvæmt áætlun. Hvað var það morgundaginn þá tökum við þetta til skoðunar
strax í fyrramálið. Við fundum með stjórnstöð almannavarna klukkan 8. Eilítið síðar fundar veðurstofa og grundvelli hættumats eða álits sérfræðing okkar helstu sérfræðing á þessu sviði. Þá tökum við ákvörðun með framhaldið. Við reynum hvað við getum til þess að koma til móts við grindvíkinga að þeir geti nálgast svona helstu nauðsynjar í sínum húsum. Þetta eru erfiðar aðstæður, bærinn illa farinn og það eru þungskref fyrir þá sem þarna búa að heimsækja sinn heimabæ. Þetta er allt breytt en við vonum það besta og vonandi verður þá ekki breyting á aðstæðum á þessu svæði í fyrramálið. Það er mikill þrýstingur úr vissum áttum að komast þarna inn meðal annars gæludýra dýravenduna samtök hafa verið að þrýsta það að þið fá að fara inn og vitja um gæludýr sem voru skilin eftir. Kemur til greina að hleypa þessum flokkum inn til þess að vitja dýr? Ég nú ekki endilega viss það en það er ágætt að segja það hér að björgun annara dýra, hesta, kindur og fuglar, það er aðgerir okkar í dag tókust með að brunna vel. Þannig að sjálfsögðu reynum við hvað við getum til þess að bjarga öðrum dýrum, það húsdýrum. Það voru teknar ákvarðanir í dag til dæmis sem að setja svona bann við drónaflugi yfir Grindavík, þetta er ansi stórt svæði. Af hverju var þetta gert? Það er nú meðal annars af öryggis ástæðum. Þyrla þarf að geta aðdarna sig yfir þessu svæði. Ég tala nú ekki þegar við erum með fólk inn á hættusvæði. Síðan hafa verið þarna sveimi smá flugvélar og drónar. Þannig við þurfum að geta aðdarna okkur, eins er almannavarna deild ríkislögreglustjóra með öflugan dróna. Þannig ástæðan fyrir þessu er þessi að ef við þurfum á skjótri aðstoð að halda þá þarf hún að koma og þá er meðal annars þess vegna er þetta flugbann í gildi. Þið gerir það sem þið telja að gera þurfi til þess að halda öllum öruggum? Til þess að tryggja veru fólks inn á þessu svæði, já. Þakka þið kærlega fyrir þetta, Úlfar Lúðvíksson. Við eins og sjáum á þá er fólk hérna að störfum allan sólarhringin og það er alveg ljóst að hér í aðgerðastöðinni í Reykjanesbæ þá verður ekkert slakað á klónu fyrir en það virðist einhvern nátt ljóst hverju framvindur. Og þið Kristín Þeyr Magnússon standi áfram vaktinu þarna fyrir sunnan Sigga. Já, við frétta og tökumenn Ríkisútvarpsins stöndum hérna vaktina áfram dag og nótt. Takk fyrir það. Fjöldi Íslendinga af pólskum uppruna er búsettur í Grindavík og hluti þeirra dvelur nú í fjöldahjálparstöðum. Eitt þeirra segir mikla óvísum hvernig stutt verður við bæjarbúa. Það velja margir af erlendum uppruna hér í fjöldahjálparmiðstöðinni Kornum. Flestir eru mjög þakkláttir fyrir alla aðstoðina en ótrúlega ótaslegnir framtíðina. Justina og maðurinn hennar keyptu hús í Grindavík fyrir 2 árum. Hún segir að viðburðurinn er mikið áfall fyrir fjölskylduna. Для мене особисте эвакуація була зажана трохи запозно, бо інакше щеня то теж травма для людей. Нам оказали добре серце, люди доброї волі, яких зналіśmy, також мілиśmy нослику знайомі в картуже. Обесі мешкаме на Аусбуру, więc my mamy bardzo komfortowe warunki, jeśli chodzi o to. Nie wiem, jak się czują ludzie tutaj w takich zbiorczych salach. Ja właśnie idziemy do znajomych porozmawiać z nimi. Moje największe obawy to jest takie, że straciliśmy wszystko, czego się dorobiliśmy. Że nie będzie dokąd wracać, że nie będzie gdzie pracować, jak się utrzymać dalej. A niektórzy ludzie planują wracać z powrotem do kraju. My akurat nie możemy. Także nie wiem, co dalej. No oczywiście, że to nie jest wspaniała sytuacja, ale no powiem tak, że jestem maksymalnie spokojny. Po prostu taka sytuacja jest, że nie wiem, co będzie dalej i to jest chyba najgorzej. W zeszłym roku kupiliśmy dom. Odkładaliśmy, sprzedaliśmy mieszkanie w Polsce. Chcieliśmy zacząć życie nowe tutaj. Wyszło jak wyszło, ale nie mamy informacji, mamy wysoki kredyt. Nie wiemy teraz, czy banki nas jakoś wspomogą.
I chcielibyśmy też dostać informacje z ubezpieczalni. I Lindakirkju i Kópavogi var haldin fundur fyrir alla starfsmenn útgerðafélagsins Vísis í Grindavík, en margir þeirra eru frá Póllandi. Þar var þeim tilkynnt að skrifstofur fyrirtækisins hafa verið fluttar tímabundið til Reykjavíkur. Mamy zapewnione lokum, mamy zapewnione posiłki, pożywienie, dzieci mają zapewnione rozrywki, gry planszowe. Wszyscy jesteśmy objęci troską w 100%, nic nikomu nie grozi, wszyscy są bezpieczni. Tym ludziom, co zostali na tym hotelu wtedy? Bo leciało wszystko, łóżko się przesuwało, leciały lampy, wszystko, także fatalnie. Ja dopiero teraz ochłonęłam. Það var ekki bara í Lindakirkju þar sem að Grindvíkinga komu saman því að fjöldi þeirra mætti á samverustund í Hallgrímskirkju nú undir kvöld. Forseti Íslands, biskup og bæjarstjórinn í Grindavík voru meðal þeirra sem að fluttu ávörp. Sóknarpresturinn í Grindavík segir mikilvægt fyrir Grindvíkinga að hittast og hjálpa hver öðrum við að komast yfir áfall. Og ég hugsa bara að núna hægt og rólega þegar við erum búin að vera hér í tvo daga flúðum á föstaskvöldi að þá þetta alveg að verða raungerast í huga okkar þessi, að þetta sé raunveruleikin og þá náttúrulega leitar hugurinn fram á veginn að kannski fáum við ekki að snúa tilbaka og hvað verður og það fer auðvitað illa með okkur. Þess vegna náttúrulega líka svo mikilvægt að við hittum sem óttast til þess að vera bara í deginu, vera með hvort auður að því þannig komumst við áföllin. Það að vera saman og einhvern veginn að láta hverjum degi nægja. Góðir Íslendingar, kæru landsmenn, við vitum ekki enn hvort gjósa muni í eða við Grindavík. Ef það gerist, þá tökumst við á við þann vanda. Með einingar máttavopni, þekkingu og reynslu. Almannavarnir hafa sem fyrr staðið vaktina í dag og þar hefur verið í mörg horn að líta. Valur Grettisson fréttamaður er í samhæfingamiðstöð Almannavarna í Skógarhlíð Reykjavík og hefur fylgst með störfum þeirra í dag. Valur. Það hefur heldur taugastrekkandi andrúmsloft hér í dag. Það er auðvitað að vera að fylgjast með jörðinni og það er óvægt að segja að mönnum kvíðir hið versta. En við erum hér með Víði Reynisson og við veltum fyrir okkur hvort eitthvað hafi breyst var þetta mögulegt gos við Grindavík. Nei, þetta bara sama og við höfum horft á að þetta getur komið upp nánast hvar sem á þessum gangi sem að nær hérna frá suðvestan við Grindavík og 15 km til norðaustur, þannig að við erum bara alltaf að horfa á þetta stóra svæði. Og við sáum í dag að enn betur hversu illa bærin farin eftir skjálftanum. Er þetta meira tjón en þið bjuggust við eftir þessa skjálfta? Já, ég held að mér alveg segja það. Þessi að það að kvikugangurinn hafi gengið hérna svona stór undir bæinn sem myndar síðan þessa miklu sigdæld sem gengur hérna þvert í gegnum bæinn er eitthvað sem við áttum kannski ekki endilega vona á og tjónið á innviðum er töluvert séð myndir frá hérna HS Veitum af svæði þar sem skemmdir á vatnslögnum, heitalögnum og raflögnum og það sýnir okkur líka hvernig svona þetta gengur í gegnum bæinn og þetta er akkurat miðjan á sem kvikugangi sem við erum alltaf að tala og þar einmitt líka mesta hættan sem við teljum á þessu svæði og þess vegna enginn að fara inn í bæinn þarna. Þá var farið í flókna aðgerða sem hópið var fleiftun á svæðið. Hvernig fannst einhver svona það ganga almennt og mögulegt að gera slíkt aftur á morgun? Þetta gekk bara ágætlega held ég og mér heyrist það á öllu, það menn séu nokkuð sáttir við það. Það ekki útilokað að vera þetta að fara í svona aðgerð á morgun á eitthvað örlítið stærra svæði. Við erum bara vinna plan fyrir það og það tilbúið nánast hvernig við ætlum að gera það. En síðan það auðvitað hættumati sem við endur nýjum snemma í fyrramáli sem að segja til það hvort að þetta sé mögulegt eða ekki. Takk hérlega fyrir það. Þeir standu auðvitað vaktina áfram, það alveg á hreinu en yfir til þín Bogi. Takk fyrir það Valur. Og ríkisstjórnin ræddi í dag aðgerðir vegna hamfaranna en öryggi Grindvíkinga forgangsmál. Fjármálaráðherra segir ljóst að stórt verkefni sé framundan sem eftir að kosta mikið og mögulega raska fjárlagafrumvarpinu.
Ríkisstjórnarfundurinn var yfirgripsmikill. Athygli beindist að grindvíkingum og þeirri þjónustu sem þarf að tryggja fyrir þá, meðal annars húsnæði og skólagöngu barna. Þá verið að skoða rétt fólk sem missir úr vinnu og kortlagt í öllum ráðuneytum, hvar löggjöfin sem nær utanum verkefnið liggur og hvort breyta þurfi lögum til að hægt verði að bregðast við. Það alveg ljóst að þetta verkefni mun kosta. Við bara vitum ekki nægilega mikið, þannig að það erfitt að svona fara að gera áætlanir. Við auðvitað bara með sviðsmyndir. Nú fólk veit ekki hvort að hvenar og hvort að fer tilbaka og hvað verður starfið og annað slíkt. Þannig er auðvitað hvort sem það Svartsengi, Blá Lóni sem risastór vinnustaður, bólfiskvinnsla og svo framvegis. Þetta er auðvitað gríðarlega verðmætaskapandi samfélag og mikið þarna að vera. Og þetta fjármagn sem við þurfum að verja í þetta, það alveg til staðar? Já, við erum heilt yfir með, ég meina skuldastaðan góð. Þetta kann auðvitað raska ýmsu. Ég meina við erum með gríðarlega svona skýrt verkefni fyrir höndum að verðbólga lækki, þannig að vaxtastig lækki. Áfall, við vitum ekki hvers konar áfall við munum horfa framan í, þannig að við vitum ekki hver viðbrögðin þurfa að vera, en við vitum að viðbrögðin geta auðvitað raska þessari mynd. Dómsmálaráðherra segir mikla samstöðu innan ríkisstjórnarinnar. Í gær var lagt fram frumvarp vend mikilværa innviða á Reykjanesskaga. Þar meðal annars kveðið á að ristir verði varnargarðar. Það verður mælt fyrir frumvarpinu á morgun, forsætisráðherra mun gera það og ég bind mikla voni við það að Alþingi Íslendinga muni samþykkja frumvarpið á morgun og þá getum við hafist handa strax svo framarlega sem að svæðið öruggt til þess að hleypa starfsmönnum að. Það sem blasir auðvitað við núna að við vitum ekki hver lengi rýmingin varir, þannig að það þarf að huga húsnæðismálum, bæði til skemmri tíma og lengri tíma fyrir íbúa Grindavíkur. Það þarf að huga skólagöngu fyrir börnin í Grindavík, bæði leikskóla, grunnskóla og framhaldsskóla. Það þarf að huga að ákveðinni félagslegri þjónustu við íbúa. Guðmundur Ingi Guðbrandsson, líkt og fjármálaráðherra kom inn á þá er mikil óvissa afkomu fólks. Fólk sem maður starfar í Grindavík, það mætir ekki vinna á morgun, hvað með laun, hvað var þetta rætt eitthvað? Og við heyrðum að í pólverunum hér áðan þeir sem hefðu miklar áhyggjur af sinni afkomu og geta borgað af húsi sem þeir keyptu fyrir tveimur árum. Akkurat. Já, í fyrsta lagi þá alveg ljóst og við höfum farið yfir það í ráðuneytinu og með vinnumálastofnun að þau sem ekki fá laun næstu daga eða vikurnar eiga fullan rétt á því að sækja í atvinnuleysistryggingakerfinu. Þannig að það eru þetta hluti af velferðarkerfinu sem að grípur fólk. Ég held líka hluti af því sem að hér kom fram áðan í máli pólskra innflytjenda er að við þurfum að passa mjög vel upp á upplýsingagjöfina til þess að það séu allir með á hreinu með þennan rétt sinn. Hvernig, rétt á atvinnuleysisbótum segiru en Hvernig verður afkoma fólks tryggð til lengri tíma vegna þess að atvinnuleysisbætur eru náttúrulega kannski brot af því sem að fólk hefur verið að fá í laun og hefur reitt sig á? Algjörlega og sem betur fyrir erum við nú með tekjutengdar bætur fyrstu svona þrjá mánuðina eða svo en síðan verður náttúrulega líka benda á að sem betur fyrir að þá atvinnu ástand á Íslandi mjög gott núna. Það mjög lágt atvinnuleysi þannig að vonandi ef að til þess kemur að atvinnustar sem ég leggist af að hluta til eða miklu leiti að þá finni fólk vinnu annars staðar. Og í því sambandi vil ég líka nefna að ég held að sé mikilvægt að núna fyrstum sinna þá horfum við líka til þess að geta vernda ráningasamband á milli atvinnurekenda og launafólks á þessu svæði. Svona stutt í lokin, en hvað með fyrirtækin sem að þarna já, ekki fara að segja aðra vinnu, verður komið til móts við þau með mögulegt tekjutap? Það eitthvað sem að þarf að sjálfsögðu að skoða og við eigum auðvitað, við erum öll hérna mjög minnu COVID í því tilfelli að þá þurftu fyrirtæki sem er tilfellum að loka vegna almanna hagsmuna. Þannig að ég gerir ráð fyrir að þetta sé eitt af því sem að þurfum við að skoða núna á næstu dögum. Guðmundur Ingi, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar takk. Og við ætlum svona í lokin að fara til útlanda. Læknar án landamæra telja að ekkert nema dauðin býði almennra borgara og sjúklinga á Al-Shifa, stærsta sjúkrahúsi Gaza. Tvennum sögum fer af umsátri við spítalan en alþjóða heilbrigðisstofnunin hefur mist samband við hann. Al-Shifa virðist á miðri víglínunni. Starfsfólk þar segir 3 kornabörn dáin og enn fleiri í hættu.
Lítið að ekkert af rafmagni, vatni eða mat á sjúkrahúsinu. Læknar án landamæra sendu frá sér yfirlýsingu í dag í henni segir við fordæmum dauðadóm Ísraelshers yfir óbreyttum borgurum sem eru innilokaðir á Al-Shifa. Ísraelsher hefur hafnað því að sjúkrahúsið sé umsetið en segist berjast við Hamasliði og þeir haldi til í jarðgöngum undir spítalanum. Even if that is the case, does that justify jeopardizing the lives of sick people and babies, Mr. Prime Minister? No, on the contrary, we offered actually last night to give them enough fuel to operate the hospital, operate the incubators and so on, because we have obviously no battle with patients or with civilians at all. And I think every civilian death, every dead baby is a tragedy. But that tragedy should be placed squarely at the responsibility of Hamas, that is keeping its military installations inside hospitals. هذا الحكي يعني موجود بتصريحات الأطباء والتمريض والناس نفسهم إنه ما في من هالحكي وبيطالبوا بلجان محايدة تثبت إنه ما في هالحكي نهائيا. محمد segir lækna á Vesturbakkanum upplifa vanmátt við að fylgjast með úr fjarlægð. Strax í upphafi átakanna hafi þau auglýst eftir sjálfboðaliðum en ekki mögulegt að komast yfir til Gaza án leyfis ísraelskra stjórnvalda. Og akhadna asma innu nitla ala Gaza, bas al ihtilal man'a kull shi, ma a'tana at-tasrih innu fut. Veður. Austlæg átt 15 til 13 metrar á sekúnd á morgunni, 13 til 20 síðst, stöku skúrir eða él á austanverðu landinu, annars bjart með köflum og heldur hlýrra. Birta Líf Kristínsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar í verinu þegar að Óðinsvan Óðinsson búinn að segja okkur íþróttafréttir. Fyrrum landsliðskona í ísokki sem leik bæði fyrir skautafélag Akureyrar og Björninn greinir frá því að fyrrverandi þjálfari hennar hafi beitt hana kynferðislegu ofbeldi. Hún segir að samskiptin við þjálfaran hafi breytt ferlinum í martröð. Þrír íslenskir landsliðsmenn í fótbolta leikur hreinan úrslita leik um sænska meistaratitilinn í dag. Og Íslandsmeistaramótið í 25 metra laug hélt áfram í Ásvallalaug í Hafnarfirði í dag. Íþróttir eftir skamma stund. Helstu frétti kvöldsins. Talsvert hefur dregið úr skjálftavirkni við Grindavík. En eru þó umtalsverða líkur á eldgosi. Nýtt stöðumat vísindamanna væntanlegt á morgun. Íbúar í Þórkötlustaðahverfi í Grindavík fengu að fara heim í dag til þess að sækja nauðsynjar og dýr. Þeir máttu vera inn í 5 mínútur, bílaröð myndaðist við lokunarpósta og viðbúnaður var mikill. Fjöldi Pólverja sem býr hér á landi dvelur í fjöldahjálparstöðvum eftir að Grindavíkurbær var rýmdur. Þau segjast finna mikinn stuðning allstaðar. Ísraelsher hefur dæmt almenna borgara á stærsta sjúkrahúsi Gaza til dauða að mati lækna án landamæra. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segist hafa misst allt samband við sjúkrahúsið. Næstu fréttir okkar, reglulegur fréttir, verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld en eins og þið vitið að þá vefurinn okkar rú.is uppfærður allar sólarhringin og það má sjá all nýjustu tíðindi varðandi ástandi á Reykjanesskaga. Auka fréttatímar verða hér í sjónvarpinu og í útvarpinu gerist þess þörf en þessum fréttatíma lokið og verðið sæl.